Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻOfa līʻoa. Potu folofola, Sione vahe 3 veesi 16: He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pikitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa, ʻikai haʻaku sio kehe, ka maʻu koe, maʻu kotoa. Fakafetaʻiʻanga ia ʻeku moʻui he ʻaho fakakoloa ni, koeʻuhi ko e ʻofa līʻoa, ʻofa taumamaʻo, ʻofa taʻemahakulea ʻa e ʻAfiona, pea lavengamonū ai ʻa e angahala ko au. ʻA hoʻo tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke hifo mei ho tuʻunga na, ke līʻoa hoʻo moʻui maʻa e angahala ko au. Mālō Sīsū, ʻa hoʻo fie pekia pea toe tuʻu maʻa e angahala ko au. Pea ko ʻeku viki ia mo ʻeku sani, ko ʻeku tui ia mo ʻeku pole. Te u tui mo falala ki ho taʻataʻa tapu, ne tafe, ne lilingi he kolosi ʻi Kalevale, ke huhuʻi ʻa e angahia ko au. Tā ko ho taʻataʻa, ko ia te u hao mei he ʻauha mo e mate taʻengata. Mālō Sīsū, mālō hoʻo ʻofa līʻoa maʻa e angahala ko au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni, ko e ʻaho kuo fokotuʻutuʻu pea palani he ʻEiki talu mei muʻa ʻi muʻa, pea ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho mo hono houa, ko ʻetau lea, fakafetaʻi Sīsū. ʻOku tau lau monū mo lau koloa, ko e ʻofa līʻoa kuo fai hotau ʻEiki, ʻa ʻene foaki mai hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia pē ʻe tui pikitai kiate ia, fakafetaʻi, ʻe ʻikai ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kaungā tā ō pē mo koe Sīsū, ko e uki ia he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia ke fikaʻi, pe toe fakamatalaʻi, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ta fai, ko e tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu. Tui he ko e founga pē ia. Tui ka ke ʻā ʻo ʻilo. Tui pea uho ʻi heʻetau moʻui. Ko ʻene palōmesi, ko ʻene ʻofa līʻoa ia, te ta maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi hoʻo ʻofa ki he faʻahinga angahala ko kimautolu. Talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou hanganaki ki ai, kiate koe ʻoku ke siʻi tuku taimi ka ke fanongo mai, ke tau lotu mo hūfia ʻetau moʻui ki he ʻEiki. Ke ne fakaivia koe mo faitāpuekina mai koe mo e ngaahi fakaʻamu kotoa pē ho loto. Lotu, tekaki pē ki he ʻEiki. Tala atu, te ne fakaai e meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne tui, he ko ʻene ʻofa līʻoa ia maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.